lepas dari hidung selama 4 detik, kemudian ibu tahan selama 2 detik, dan ibu keluarkan dari mulut itu kurang lebih selama 8 detik. Itu yang dinamakan dengan teknik relaksasi nafas tunggal. Ibu lakukan seperti itu sebanyak 3 kali, tetapi nanti untuk yang tarikan nafas yang ketiga itu ibu tahan dulu selama 2 detik, kemudian nanti ibu langsung batukan sambil mengarah ke dalam siku, dan itu dibatukannya dirasakan di bagian dada, kurang lebih dibatukannya sebanyak 2 kali. Seperti itu ya ibu. Baik, bisa dimulai ibu. Oke, sebelumnya mohon maaf, maskernya bisa ibu buka dulu. Oke, baik, saya arahkan ya ibu ya. Jadi nanti dilakukannya setelah inhalasi ya. Oke, baik ibu, bisa kita mulai ya. Bisa ibu bernafas dari hidung. 1, 2, 3, 4. Oke, tahan 1, 2, ibu hembuskan. Oke, selama 8 detik. Lanjut lagi, ambil nafas dalam. Tahan 2 detik. Keluarkan. Ini tarikan yang ketiga ya. Nafas dalam ibu. Oke, tahan 2 detik. Batukan. Ya, baik. Seperti itu ya ibu ya. Gimana rasanya? Jadi batuknya agak dikeluarkan ya, lebih dalam, lebih maksimal yang ibu rasakan di bagian dada ya. Ibu, tadi sudah saya ajarkan ya terkait dengan batuk efektif. Nanti bisa ibu lakukan ketika setelah inhalasi. Kalau misalnya nanti ibu butuh bantuan, ibu bisa panggil saya ya dengan perawat di sini ya. Oke, kiranya ada yang mau ditanyakan ibu? Oke, sudah cukup ya penjelasannya. Oke, baik, terima kasih ibu.